Na baadhi ho, zibuye malalamiko yahatru ya lidjeri, limbapvi hali hawa ya siasa iliyo hamwa entsi, ili randise uka madeli mzidjuwao, 2000 djao nde deuxième tour yaheze élections zahe ma gouverneur wa Mwali na hunu Ngazidja. Supande wahatru, alhamdulillah. Alona uka ye kampanyi ngayendeleao ndo. Basi, ndrongo makhsusu ya urishangaza habari zambao zinu. Namna djeli tsi kama zila zapvira. Nafikiri uka pvala relewana sontsi pia, nao harumwa amani ya 2000, radja rahundra mwa nyakati za jioni, ujihundre harumwa zihali zila. Ikao ndo renga ye nafasi zinu, reshelezeze hususwan ndanyi watrangazadji, uka pvanu wakati. Ndo lazima reshelezeze ndanyi sha ntsi yasi. Ezambwao kazidjiri, ili wandru wadjuwe wazihakikishe mbapvi, ni watrangazadji, uka pvala, kadonda rone, raisi wahe daula, Assoumani Azali, hazamba ukaya, nguna djeli ye omdji waho wananyasi unu, harumwa ze vote, ke pvanu wadja harumwa ze vote, sha pvanu kwadjadja harumwa ze vote, wadje wandze wazimenye. Ndio wono ukaya, ndrongo hama nda izo, zidjiri. Zidjiri, baadhwi za bureau de vote, ngazambishao na zokenda. Zimenyewa, baadhwi ya wanadamu wahundru majeraha, wabubulwa. Hunu, hususwan hunu Ngazidja, mdji wa, baadhwi ya mahala, mdji wa Usiru, mdji wa na Nyadobweni. Wahaleka oma, wandru wahazi, waheze bureau de vote, warendwa nayi, ni wananyao. Apvo nge izo rombao ndo uka ze zinu za ho ushao, za 2000 inu, zipvire ha amani. Zipvire ha amani, ze voti zifanyishihe harumwa emidji yahatru yontsi pia. Ye namna dingo udjiri uka nde zahiri raishiliana ya ukaya, kangasina voti, lazima wandru wanike nafasi, e maraiya wadjitekeleze. Na hudjitekeleza, sirikali wafanye zahao, na ndapvo ikao ze washindi wadjifanya namna ikao ze bureau de vote zitsambalia. Zo mbese pvala 734, mbese pvala. No mwendjapvo, ze bureau de vote zibulwa pia, zikaye, wandru wadjuwa voti, ha uhuria. Juzi ha bahati mbi, ngapvo izo zadjiri izo, ikao zo tsi nyangu. Rombao Mungu, zinu zidjao zinu, kamwe wapvendze, zitsidjiri ha namna iyo. Nge izo dua, rombao kaya, wananyasi, ikao ngarishinda nao, waona ze haki zahao. Watsi mdru wazia, kamba kakwa tukubali. Ka ze voti, kwadja kubali namna zapvira, yo nde haki yahao. Sha, kwatsina haki ya ukaya washinde wapvenge wandru, wende wamenye ze bureau de vote. Ili kao kapvatsi mdru na haki ya uzifanya. Sha ika ulazimu ke warentse maraiya wafanye izo waonao maslaha. Waishiliyao, wadjuwe wakena namna ya ureagise pvatsina umenya, watsoishiliya, wadjuwe wende wavoti ha huria pvatsina uka wataabishiwa mwa utekelezaji wahao. Yo nde nukutwa ya handani, ha msindidi ya ndrondrondro, ya ukaya, ha utsaha, sisi, na utsahao, ze mbawa zahe amani, no usalama, wabuwe ndo ematso, tsidja djihundru hamwa hali hama ndazila. Ukaya rirambuwa ndrondrondro, ukaya juzi ila zaka utsahwa nde ze voti zimenyewa, zimenyewa zikamilihe, ngapvo ndrongoo zindji zesa zalawa mzidjuwao, mwazishiya, mwaziona, harumwa ze réseaux sociaux, zaka mboka zo ndrabo, wandru wao wazifanya, wazambao, muzishiya, apvo nge rirambuwa ndrondrondro kaya ye dhwamiri ya handani ya kaya ndo ka ze voti zifanye, zidjuwe zafanyishiha, ye 2000 ila, apvo ntsudjuwe ka wala wananyasi, 11 wakao enda harumwa ze voti zila, zila ndrongoo koli, waishiliana, wadjuwe zaka hombani wontsi pia, hawa ila baadhwi yahao ndo wakahandza wadhaliye wandru harumwa hali ya udziro harumwa ye ntsi yahatru. Apvo za pvili, ya ukaya lazima sisi upande wahatru, sisi en tant que direction de campagne, mouvance présidentielle, occasion pia zitsanganya pvanu, ndo djifereshiya ne le kalima lahe rais wahe daula, ikao hazamba wakati ikao hakauonana na eno wa Komori pia, ra Ndzuwani, ra Mwali, ra hunu, harumwa ze délégation mbali na mbali ikao zende zionana naye, ya ukaya ye nge tayari ya hadisi na eno wananya waka washindana harumwa ze voti, na ntsu zapvira, nge tayari ya hadisi na nao. Kadjatria sharti itsoka yontsi. Djeli ikao nge tayari ya hadisi na ze parti politique. Ha? Hahindri, hauka, hama ndeheli yambao, inde ntsi yahatru sontsi pia. Ukantsi wandru wahadisi, yo nge raruhusuo wandru watunde, wadjuwe, pvanu, zasababisha rishindane nao pvanu apvaha inu, resara harumwa ze voti nini, ye namna ya urekebesha ze ndrongoo izo, hindri ni izo rais wahe daula adjionesa mtayarifu, na nge mtayarifu toujours, atudjibiwa kama hadisi hama ndayo yadjuwe yafanyishihe. Bon, izo rirambuwao kaya ngapvo wambao ngwao tayari, sha raha katsuwaone, na katsuwaona izo wafanyao. Ngapvo labda watsozona maslaha, almurad, ye raisi nge tayari ya mahadisi, ngarimdjuwao rangu hale, ukaya ye jeshi, Azali Assoumani, ye jeshi, kawatsuna la iyo, kawatsuna luko shinambo he qualité yo ka, yo nde formation yahe handani. Sha mwono kaya ye nkodo ye kandza. Yo ndo yasoma ufanya nkodo sha yeye kayandza. Mwono harumwa le suala la Ndzuwani, afanye na zafanya hata pvatsika ye nkodo. Yo nde heli ya kibadia, hata yahundre shawiri, wandru wadja hundre constitution yinu ya 2001, yakodja irevizewa d'une manière profonde, juzi. Yapvo, leo, tsi ndapvo tuandza ndrongoo za nkodo. Ushemeleo haku haku, usalama. Usalama uwo, bila shaka, ushinda wandru wahundre usalama wati mudeka wandru wakantsi wahadisi. Sha wadjau, yo ketsuzi ya ukaya usalama ya udaiwo, ya utsahao haina wakati. Ketsuzi ya ukaya wo, ze idara za hazi za usalama. Eka ngapvo ndrongoo ikao zipvire nayi, ke kwadjuwa, wazirenga, wazipveha mahakama, zahukumulwa, he namna ya lazimu. Apvo nge, mara sa tsena sisi ngarishukuriana, ngarambao pvanu, ya ukaya rais wahe daula, ngwebulwa, hama haina hadisi, wananya wakoshindana mwa ze voti juzi, nge tayari. Nane ze parti politique, ikao, pvala kubaliana uka kisharia, uka ngapvo parti politique zidjao pvanu, kozo sita, na kukao kazitsi harumwa mouvance présidentielle. Na alhamdulillah, tsena mwono ka hata ma leader wa baadhwi ya za parti kao sisi djuwa rangu hata. Sha wastehi sharia isho. Donc, rais wahe daula ye nge tayari hadisi na ze parti politique izo, haina wakati kao ngwadjo zihitajiya, ili utriya nvu amani no mwelewano harumwa ye ntsi, harumwa mutaswari zo zo kangarambe, kanga masuala ngatosha na djibu mahala sha, ndjaziya, wana magoga, mkango na mwanzo engeze, engeza mahala. Naam. Hamidine Kombo, Radio Anjou. Ulawana na zi vote zapvira Radio Anjou. Ulawana na zi vote zapvira libakia la mwando mtanabahi mavoto mengi yayodjiri. Eba wakati unu ntrini nde mwaifikiria utsamba ne mrekebeshe, harumwa wapvandre wanyu, harumwa ontsi ikao nde mwakashangiria ikampanyi ya mouvance. Mshinde mrekebeshe mavoto yayo, ulawana nazo zayidjiri mwendze, ezo mwapanga mfikiria ontrini nde ontsi wasidja regea tsena, harumwa mavoto yayidjiri. Sisi zahatru ndo ushemelea amani. Hamba ukaya wa zitrendwa ikao zo uhalifu zadjiri, harumwa zintsu za usiku raka uvoti, ila zapvira, zitrendwa za kihalifu, hauka ngapvo makesi yapasulwa, na wandru wawana, na izo zilawana na amri zatolwa na baadhwi yahatru si wandru wa siasa. Izo riombao ndo ka zitrendwa izo zitsidjiri tsena harumwa 2000 idjao. Sha iyo tsi dhwamana direct hatru, kaya ngadjo ka, ngapvo wizara ya habari za ndani, ngapvo wadjau, ye CENI, ngapvo iyo nde hazi hao, wahakikishe uka ze voti zipvire ndo. Sha sisi zo ndo hamba kwa tsi ngafanya siasa mambo. Wananyasi, ndo utsaha ukaya, sontsi pia, ristaafiru ya ukaya ila tsi nde ndzia. Ukaya ndzia ila, isababisha leo, inu naelewa, tsambiwa wantru tasi, mtsu yoka izo kola unda, abo sha tsishia, yoka tsishia, ya ukaya, ngapvo mashababi wendji, waka harumwa ze ndrongoo zila, watsaha wao ne gendarmerie. Wala waka umenya ze urne na wa. Bon, sisi rawaruma, alhamdulillah, na mndru ngo hahe. Ha? Ngo hahe. Kapvatsi amba utsaha. Ngapvo sisi rawaruma, ukakwa ndo zifanya, ngetsi ndapvo rawaruma. Apvo ngezo radjomba wananyasi, watsurudi warumu, wandru wadji, wadjao watsunge ya baya, uka pvanu, ye ndzia pvaha rasa rawafikiana sontsi pia. Ya ukaya mndru adja harumwa yezi, wala harumwa yezi, nde bilete. Sho wana mvua, ono wana mvume wao, ha? Woko naka wasulisha handu pvahanu. Mara tsena, narelewe, rirambuwe. Ngamwonao, yo, sikatsu raho hambe za kweli ngamwonao. Oka pvala ze fikira za kudeta zikaya. Ngamwonao, suda wafanya. Baada ya mobilisation. Yenda mno, tsidja ubofu. Baada ya mobilisation yenda mno. Ya hemara ya wasuda. Yaani, kapvatsi ndrongoo itsowonesa uka, wo wakana haki wahime, waharaye ezilo harumwa entsi yao, wasifanye. Zidja zipuse le jeshi wafanya kudeta. Hamishe zama. Wana tsuko bela tsanu waro. Eh? Oka izo ndrongoo ikao, Umoja wa Afrika pia waishiliana. Donc zinu za ukaya wanu wandze warenge ezi ha nvuu. Zinu wanu wadjizingamanyao. Zo tsi ndrongoo zidjo wasuli pvahanu. Kazina wasuli pvahanu hunu ra. Hatsuze pvo shinda zikubaliwa upande wa kiulimwengu. Waisho kawara kwa jamii ya vusha kwa tumamba uka rais katsuzaho wa abo na rohe, sisi renge, sha ngamwonao ye Union Africaine, kwa jaku bado ndugu Hamada izo wadjao, mengoni mwa ze ndrongoo lazimu retenir, ke leso, ya ukaya, prise du pouvoir par la violence, 100% la violence, yo kaitsi acceptée nulle part. Na neka ngapvo violence, leo ngandzo ridjuwe ukaya violence inu, apvaha, ka ifanyiwa ne sirikali. Yapvo, kaidjatosha ukaya sirikali yapvo ngelaumlwao. Woliyo nde violence yafanya iyo, voire, wandru watowa ze ordre, hama ndeheli zambwao wo i rais Msuda. Yashitakiwa harumwa ye Cour pénale internationale. Sha, eka i sirikali wafanya, ngwadjo washitakiwa watsaha wabali wadja, Laurent Gbagbo nde yafungwa. Sha ba isho zifanywa ni opposition, eka i violence ifanyiwa par l'opposition, iprouvé ha. Ndo wadjao wanu wa arrêté wao, izo zidjiri, zo Côte d'Ivoire, izo zidjiri, ndaho pvini, RDC, ola yaka vice-président ola, yaka maha ya mwaza, bese maha minane prison, bon, vice-président, hata tsudjuwa ina maze vote za kaudunga. Donc, pvanu ye violence, quel que soit mahala idjo ka, yo kona nao. Donc, tsifikiri ukaya ye violence, iyo nge peyeo, kayina upeye hunu. Hedi ze structure ziliyo, alhamdulillah, ngakushukuriya, kayina upeye hunu. Shingi tswendo andza ishiliye itemdo, bali kayina upeye à l'extérieur. Onge voie ndzima ye ndjema, ya hatru sontsi piya nde kari dialogue. Sha tsi nde ka ricontinue ya ufikiri ukaya violence, nde ko shanga ngo, itsuko yontsi, nde ka ndo hadisi, wamba ze problèmes ziliyo, d'ailleurs, yo nde dhwamana nkuu ya sirikali, ndo utsaha solution, hama ze problèmes za évoqué. Ngarionao Farantsa, ngasina plus de 2 mois, za ma gilets jaunes, pvahe président habua dialogue, ndaye ne maraya wahe ne ma, ha? Juzi ya, nandza ndja rongowe, elehe ezahahe, wo mndru ula, urenge, wo msiri mhuu wa Paris, ikao sontsi piya ngaranyisao o usikitifu heza djiri izo, urenge wo msiri mhuu wa Paris, kadjadjuwa yamba izo yafikiriyo. Donc, toujours, madeheli raha baba ni dialogue ndilo muhimu, raha no kwa wanu, wende wamenye urne, mwiso wapvo, wadje wa arrêtéwa, na pvo wadjo wakuwa, wadjo tsatsa sha, kayina ukiri ndo kayina mna iyo, ka wadjo tsatsa, wadjo lusa labda mbese mdru lari. Mi ngamina suala nakandza niuzise holiho ndeheli zeno zadjiri. Rono kana ye maranya wendji washangaya zeroho. Hafasiri ya ukana wangadjwa subutira mebambu ya hawa ndjia terreur. Est-ce que holiho wende mhuu wahe le direction de campagne ya daraja ya mouvance, wo amini ya ukana e maranya wa Komori ngwadjo wa Ngazidja na Mwali, wadjo djitekeleza he namna ya ladhimu ya daraja ya vote harumwa ina keso e dimanche idjao? Izo kweli harumwa zentsi za demokrasi pia ulimenguni, adui mhuu tsi ndo uko la uzame ngwandzo amenye. Izo kweli. We adui sha utsi nde adui mhuu. Ye adui mhuu nde abstentionnisme. Nde, we, terme wala. Abstention, ya wale abstention. Ndo ula utso shinda wandru wakubaliane wende wavoti. Halafu tsena ikaidja indjia na hawa ya hofu. Ha? Bila shaka, yo kairahisisha. Sha pvo, le suala holiho nuzisa mtso huzisa. Ye hofu yeni. Ye hofu ya hindri, yeli ya shiyo wa. Ye hofu ya hindri. Hofu ya hindri. Yaani, sisi wanadamu. Kapvatsi mndru djo shinda yaziye ndzima ndasi, ke wakati fulani, ke kadjuhamo. Sisi katsu maîtriser ze circuits zo mfumo. Ha? Shibana ka mwanadamu mdzima, wa ila ukume wadjuhamo, ya wentsi pia idjuhamo. Ha? Kana shinda riziye. Donc, sha leo, e maesha rienshiyo, ba hata zentsu zila. Zentsu wala wananyasi wala, Mngu nawaswamihi wakaufariki hula Dahubini, wakaufariki ho Kamadani. Sha pvo waka wandru wendji waka mundziani. Sha pvo kweli wale magari wakaenda zao, sha ngapvo waka mundziani, wakandza watunde ezidjiri waweza djiri. Bese hauzikubali, hauzirema. Hani, ye maesha yeli yaliyo leo harumwa entsi kamili, ha? Kaitsi ya ukaya wandru wakena hofu. Ze hofu izo ngizo, ulio sontsi pia apvaha, haina mndru tsudjuwa, kanga mndru yadunga extraits izo zalawa zentsu zili Facebook. Hapvo isa pvafu wangapvi, hapvo mndru fulani sarengwa, ani, ze hofu zidja, hapvo kao sontsi pia, apvaha haina mndru ngudjo handzi, andjia Facebook. Hamba hata izo yatsuona. Hamba hata izo yatsuishiya. Mziwono juzi, ha? Harumwa Facebook, kanga mwananyasi mdzima, kao wanu wapvange mahabsuni, ikao, hamba, ukaya pvanu apva pvasa pvafu wandru kala. Haya mndru fulani sange djao. Mziwono, mziwono. Mziwono hau mzishiya. Nezo tsi ndrongoo ikao hata zidjiri. Zidjiri. Donc, Facebook wa amplifieo. Walo hunu, na hususwani ndo wananyasi, walo pvondze sha mbese pvala, ngapvo wandzo wadjuwe zidjiriyo, ngapvo mbese mwambao, pvala mndru amendeni, ovuriza le tita djo hundra, le kuu labda, ha? Ngono, walo pvondze mbese mwandzo wadjuwe zidjiriyo, halafu, mna ndrongoo mtiti ngwa mnene besao, ani nyantsu, ka mndru kusomo mndru wandru walo pvondze, mndru kutso fikiri kaila ndo. Ni pvala hata ila ndo za nyantsu. Donc, le hofu yo, ça fait partie de sentiments za mwanadamu, sha d'une manière générale, kapvatsi hata ndrongoo isababisha ukaya wandru wake harumwa hofu, ukaya ngasina mbawa za usalama, ikao ngasifanyao hazi yao, wa maîtriser we situation. Bwana directeur de campagne, sina ntsi mbili pvanu, raisi wahe daula ya Farantsa, Macron, hali barua na mafureshe usoni mwe candidat wahanyu, Imam Ghazali, barua mkao owindji waho wa Komori walio Farantsa, wakaunilindia hakuu. Rangu djana mhungu wono harumwa ze réseaux sociaux, hawa ibadili haka handza mbe, yani na risala mbili, na mouvance wakaumjengeshea e diaspora, uliho ndo walio Farantsa. Na wego haridjibiwa swafi, ora djolina ya barua ya invitation, ya mafereshe. Rais, eba mfundo na Macron bahi, ndo wenge marais wabe. Shauri yakaulilwa hakuu. Naam, yakaulilwa ni ndo. Hakuu. Yakaulilwa ni ya wanu walo manga, haki. Mana bada kweli, wananyasi walo manga, wala Wakomori wa Farantsa. Apvo lazima, tsi bahi ngapvo voti, ha, haraka pvanu za madéputé wahe Europe na ze commune. Apvo lazima wado tunda, e ulo Farantsa urandzo ndo vine, ulo Farantsa uriengo. Apvo mbese wadjibiwa, ha, lazima, mbese apvo wendji wa wandru wa en marche labda. Ha? Au, sisi hatudjuo haina raisi yesa wana wasaya, baisho, eka nge lazima rikubaliane no ndrongoo ya ukaya. Karina udjua, rike na 300 000 Comoriens, walo Farantsa, wa composé diaspora, na sisi ngarambao ngasi 800 000, eka rengeze 300 000, yapvo ngarifanyao 1 million na bahindru ya population, ike omkayo wahao, no mwendo wahao, ike sirikali, ke kwadu, heli walio, na utsaha wadjue izo ikao ngwazihutajiao, na apvo wadjau, sisi, rilo hunu, ngasina message zahatru wafungwao, na ndo ukaya wananyasi walo Farantsa, hama nde heli ikao ngwazifanyao, sha ndo handza wazifanya, hana mna tsena ikao, sontsi pia ngaridjo hisi ukaya, haina usiku Mwenyezi Mungu yaumba, watsi wendjeza bwe la unda yentsi, apvo lazima ngariwalindao ukaya, hususwani apvaha harumwa émergence, kapvatsi wakati ka wewe, e diaspora ika lazima udjuwe rôle nkuu harumwa entsi inu, hama nda apvaha, rilo na kula mwendeleo, ramba uka ngarandzao yentsi ike émergent, wana na 2010, na 2030 plutôt, yapvo wowo, waona rôle nkuu ya udjuwa iwe handani, ya pvili, wala ngasina muhima. Ngasina muhima na Maore. Ngasina muhima mdziro. Na wo ngwao iho wa Farantsa. Eheli Mansour Kamardine, yadjuwa harongowa. Hambe zo andzao. Nano wa hama ndaye, walo Maore no walo Farantsa. Nene heli ba walo ndo wambe, na Maore nini? Waona nafasi. Na uhuriya wadjuwa wambe, izo wafikirio ngwao na usule swala la Maore linu. Wono, ila tsi Mansour Kamardine kadjanikwa visa spécial ya dama na Maore yetu. Sha ze ndrongoo za Maore, ngazidjo kaya hata Wakomoro wabaki, wadjo wazambe. Ndjo djibiwa, eka Wakomoro walo na diaspora, wa Farantsa, walo na ze ndrongoo zahao, ngwambao, eza husu émergence, wareleze zo, le fungo lahao harumwa émergence iyo, sha ngaridjo djibiwa wadjau. Hauka si ndjo kawo koza nizo, eka wandjia harumwa mbwana ya ukamilisha uhuru wahe ntsi yahatru. Naam, tafadhali. Harumwa le suala ilo, lazimu baadhwi ya mazoea ya lawe. Tsudjibu ha mashindano. Sha ha bahati mbi, pvanu msidju, reka ndo walo pvanu, reka ndo walo pvondze. Baishe waenshe mvua inyao, sha wo kwamini mpaka wambiwa nindje. Yo tabu. Yapvo, ro ufanya, ro umenya, mpaka mwambiwa nindje. Pvanu leo, ze ndrongoo zambwao pvanu, zambwao ne raisi, directeur wa kampanyi ya zambwao. Eza kweli, inu wadjibu ya haina mndru. Ye, wandru wasoma, wakwambwa na mukhtaswar wa fikihi, hambwa eka le baya lisihi, lohwe ne mwema ne mwi, kedjamba de kade neema, de ka le baya lisihi, re mwema re mwi. Pvanu ngapvo wandru wako uvanyuka eka wadja baya, yapvo kalina uwahusu ba kwatsi harumwa sirikali. Eka ngapvo nkodo. Ye udjoka urudia tsendo hondze hawo shindoni. Le mndru yapvo tazali bayi haudo wandru pia. Iyo, suala la lazimu haina mndru. Opvavumbulwa zinu réseaux sociaux. Mimi, nustaajabu ndrongoo ndzima zaidi ya maha 25. Ndjaona raha mndru urongowo harumwa ze réseaux izo, mi tsidjo ndje hakuu, ndjaishiya, ngami wambi. Yavumbwe Komori ngo. Na mimi nitsudo ne ma Sénégalais, ne ma Maliens, wovumbwe ya hawo nayi. Pvanu wandru djo ushindani. Yo hatru ngwambe katsondza Azali. Woyatso umwandzi. Kapvatsi wadjibu ya umwandzi. Yo hatru. Sha yo wadjibu wandze ntsi. Kapvatsi mndru ulo na ruhusa yake kandza yentsi, yeka ye mwa pvanu. Yeka katsuyandza, ye uhukumulwa, yeka ye mwa pvanu. Yeka itsi mwa pvanu, ye utolwa. Ngapvo le suala, mredjeyi yo mbapvi le suala. Pvanu. Hunu hatru, o voti zo haki sha zo tsi wadjibu. Ngapvo mahala ikao yo haki yo wadjibu. Eka kudjenda wa vote ntsu ya vote wo fungwa. Wo uremwa lamanda. Hunu hatru, yo haki haina mkomori yende ya vote. Sha yo tsi wadjibu. Yapvo. Ngapvo wandru wa voti wao. Ngotsaha uwo mdzima umvoti. Yo namna. Kutsutsaha uwo hata pvala, wo udjuwa uvoti nini. Kapvatsi zifungo. Wo wiyi, wo mtsini wa utekeleza ye haki ya mndru, awe wadjibu ya mndru, wo mtsini ndo hamba ntsuhenda. Sha tsi ndo uziye wandzo yende. Wewe kutsandza wende. Ye sharia sha pvanu ntsi dju ketsuwadjibisha. Uka mpaka wende kuna uka mnyororo, wende wa voti. Kutsuhandza, pvo utsende. Sha, kutsina haki ya uziya wandzo yende. Ye nafasi ya haina mdzima, ngeziyao yapvo yahe mwananya yanisa. Yo ndrongoo idjulwa ono mahala pia. Ngamina nafasi ya ufanya ze ndrongoo pia nandzao, madama ntsudhulumu, ntsutaabisha mnyangu. Sha rangu ngamumtaabisha, pvo ntsina haki iyo. Hauka pvaha tsodjo mtaabisha, yapvo ngaritaabisha nao, yapvo kapvatsi ze ndao. Wende mna ndrongoo natsokandza niongeze marahaba. Ngeni masuala ya timu, apvo ngari mbushirano marahaba, ngaromba Mungu kaya umoja, apvo ngari uonana, zera meza he amani, umoja losoni wa he, marahaba.